Tähendab , mul on siuke tunne , et nagu osa sellest loost on täiesti patenteeritud juba , kui nagu päris loona . jah . et no seda me kindlasti ei saa kasutada enda kanali . üritasin leida , noh , ma lasin teise muusikale ennast inspireerida . aa , et see ei ole varastamine , kui see on inspiratsioon . see on , ma ei tea . Või tere. Näiteks me võiksime , tere . Tere kõik Mastercrafterid . Tere . Tere , mina olen Sten . Ja mina olen Märt ja koos me oleme Our Name is Mastercraft . Ka see on tegelikult täitsa lugu juba põhimõtteliselt , jah . Häbene nüüd . kuule , aga , et , tead , meil teeb , et ei, ei , tegelikult mul oli mõte küll . Lugu järgmine , meil on päris mitu vaatajat ütelnud , et me peaksime iga episood postkasti vaatama . ja ma arvan , et neil on tegelikult õigus . vähemalt . no kui sa juba , sa olid rohkem ukse pool kui mina . Ah. Et vaevalt küll kohe praegu midagi on selles mõttes , et ma arvan , et me ikkagi tegeleme nagu mingisuguse tehniliste asjadega kuid... . on . tohoh . Ma just mõtlesin , et äkki saame mesilasi täna edasi teha . nii , missioon 8. Tere . Meie kaduma läinud kaubalaadungis on süüdi EKRE ehk Extreme Christian Research Enforcement . mis see siis eesti keeles olla võiks ? Ekstreemne kristlik uurimustöö enforcement on siis peale nagu enforce on nagu sunniviisiline mingi . Sunniviisiline teadustöö või ? Sunniviisiline teadustöö . Kõlab väga hirmutavalt . no kui sa mõtled selle kiriku alla , siis tegelikult... oli võrdlemisi sunniviisiline vist jah ? oli päris sunniviisiline jah . nii , tegu on terrorirühmitusega , kes soovib maailma vallutada . klišee . võrdlemisi . siinkohal vajan ma teie abi . kaubalaadung sisaldas olulist uurimistööd ning see varastati . meie agendid saatsid meile info , et EKRE on ehitanud labori koordinaatidel -900 + 330 missioon . tagastage meie uurimistöö . soovin teile edu . Ka . tead , see on järjekordne selline olukord , kus ma mõtlen , et kui need agendid nii targad ja vapustavad on ja kõik need asjad üles leiavad , miks nad ise ei lähe võtma neid asju ? võib-olla nad ei saa palka nii palju . no see , meie ei saa ka , noh okei okay, , saame küll . me saime palka . maksab , me saime 16 teemandit . ja me jahvatasime need ära . et noh , okei okay, , ma arvan , et me lähme , eks ole . ma panen aga... selle arhiivi . ma lihtsalt mõtlengi , et noh , kas sul see palga mõte on nagu õige mõte või pigem on siin tegemist nagu sellega , et need lihtsalt nende agendid ei olegi nagu väga võimekad , nad lihtsalt suudavad asju jälgida . ja meie oleme kõige võimekamad agendid . jah . siis . noh , see ei meeldi mulle . aga lähme . -900 + 330 . mul jäi pähe . no loodame, et jääb ka selles mõttes . kas sa oled tähele pannud , et enne neid lilli siin ei olnud ? ei olnud jah . ja tead , mille süü see on , et need lilled siin nüüd on või ? las ma arvan mesilased . see on mesilaste süü . on ikka tõprad . no las nad , vot seal on ka sinine ja uhke . nii , aga -900 on sealpool , vot . issand jumal , see on jälle mingisugune ju . see on matk . järjekordne mingi matk . ma unustasin , et mul on jetpack . jaa , see on lihtsalt , ei saa space'i liiga kaua all hoida . juhhe hopsti , ühesõnaga nüüd meil on ees järgmine matk . nojah , noh selles mõttes , et küll on , ta õnneks vist ei ole nii pikk , kui meil matk sinna vangikoomastesse oli , aga . noh , see oli kohutav . see oli täiesti absurdne , noh . ja tegelikult see elamus seal ei olnud ka mingi suurepärane asi , sest et . see lihtsalt sai peksa kogu aeg . me saime teiega peksa kogu aeg . kuule , me peaks hobused muretsema endale mingi aeg . jaa . sest see nagu .
Noh, ma eeldan, et siukseid nagu rännakuid võibolla tuleb nagu veel. Ja kui selleks hetkeks oleks nagu hobuseid võtta, siis oleks päris äge. Kas hobustele saab ka jetpacki teha? Ei saa kus juures. Kahju. See oleks äge. aga ma ei ole kunagi kus juures proovinud niimoodi, et mul on jetpack seljas ja ma istun hobuse selga. Ja siis kasutan jetpacki, et kas ma lendan kus hobusega õhku või mitte. See tundub vähe tõenäoline. Jah, ma hakkasin seda mõtlema, et huvitav, mis meie eeslit teas. Märt, ma leidsin siit Wintry Hive'i. See on nüüd mesilastaru, mis on, kus elavad mesilased, kellele meeldib hästi külm ilm. Aha. Oleks mul nüüd, sa oled täiesti kuskil mujal, eks ole? Ma olen -672. 200. Ma olen -680 ja 235, et me oleme ikkagi väga lähedal üks teisele. Et kui sa nüüd leiaksid mu ülesse, kas sul laser on kaasas? Jah, ikka on. Okei. Okay. Näe, ma olen siin. Et äkki sa lased selle mesilase rõhku ja me võtame need mesilased kaasa, et me saame hiljem kasutada neid kindlasti. Jah. Nii, kus see? Siin. See, ma mõtlesin, et see oli lumi. Kas me ei saanud mesilasi või? Ei saanudki või? No see on küll alparent nüüd. No okei, okay, no jah, ei läinud õnneks see kord, mis see rikka. Nii, -900. Miks see, kui ekne tüübid ehitavad enda labori kuhugi, mida Antarktikasse? Sellepärast, et see, mis neil kirikul oli, see leiti ülesse. Jaa, et mul ei arvada, et lihtsalt suvalisse suunda ja kaugemale või? Ma arvan küll, jah. Nii, aga mul on -800 vaikselt juba. Me vist peaksime kohe ka kohale jõudma, ma arvan. Nii. No isenest, kas me peame jälle seda otsima hakkama? Mäletan, et me pidime seda kuidagi peidetud mingisugust reovee tüüpi otsima hakkama teiega. Jaa, mäletan. Ei. Siis on muidugi siin mingit skeletonid igal pool. Ma näen mingit ust. Oot, kus kaas? Ja ma näen mingit tunnelit. Näed seal samas. Näed. Tšukku huvitav asi. No. Ma ei tea, oota, mis siin peal on. Ja nüüd lambid ja mingi ventilatsioonishaftid. No aga... No, sinu järel. Ma sõin leiba. Mul tuli hea mõte. No. Näh. Ma tahtsin siit teie läbi kukkumine. Mis ne oled siit? Ma tahtsin lihtsalt öelda. Ma tean, mida ma teen. Näh, kurat! Ma tahtsin laseri ukse lahti lasta, see ma ei saa. Ettevaatlikult. No see näeb väga ekre moodi välja juba kõik valge. Siin on nagu voodid ainult. Siin on 8 voodi kohta. Ootaks, see on nüüd kaabel või? Mingi. No küll lapist, jah. Ja on küll, jah, see panebki tule. Väga huvitav süsteem. See paneb ukse kinni, tuleb. Tuleb põlema. Ma äkki see on nagu... Nii vist mõeldud ikkagi. Ei ole, ei see on ma ei tea, imelik. Imelik süsteem. Aga vaikselt, ma ei tea, võtta igaks ükski relv kätte või midagi või? No nii, seal pool on mingisugune turvatud uks, nii et lähme kõigepealt siis siia. Kõik! Märt, palun võta iste, et äkki sa soovid minuga jagada kartulit, liha ja porgandit. Väga maitsev. Mis võitsa tegi kätte ei saa? Ma ei tea, see on täiesti absurdne. Nojah, okei. Kuule, vaata, nüüd ma olen siin leti taga, nüüd ma nagu lõikan seda liha, vaata. Ma olen nagu see tüüb sellest sarjast, vaata. Tead küll. Ei tea, kus juures ei tea, kui sa ütled see tüüb sellest sarjast, sest see on hästi siuke väike kriteerium, vaata, mida seada, noh.
No vaata, tüüp. See, no vaata see kiirakas tüüp, see, no, see köök, no tead küll. Okei, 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 tean, tean, tean. Jaa, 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 jaa. Sa meenutad küll teda veits, ja. Aga toppelganger tõenäoliselt. Jaa. Nii. Mis see veel on? Kas seda lihased kätte ei saa? Ma arvan, et kui äkki lõhud ära selle või? Niin on täiesti purunematu tata. Ja ma sain, jah. No, kas sa tahad teada, kui palju liha siin taldriku peal oli või? Ma jõudsin hetkeks vaadata, see 62 või? Jah, sinu reaalselt selle taldriku peal oli 62 tükki liha. Päris huvitav taldrik. Keskelt läbi siis üks 40 siga. Korralik taldrik. Korralik taldrik. Aga jah. Ma ei saa, oota ei. Aha, nii. Ja ma panen ühe tükki liha siia tagasi. Porgandiga. Võite, kus ma saan siia kondiga panna või? No okei, okay, vahet ei ole. Vastas olla. Võite, et see riiulis on selline asi nagu clay cup. Aga nagu sa näed, siis see on valge, vaata. Mm-hmm. See on toores savi. See on, ma ei saa aru, miks see riiulis on. Kõigepealt tehakse clay cupi, siis pannakse see ahju ja siis saab sellest keraamiline nagu. Okei. Okay. No siis, noh, ma ei tea, küll panid siia vormid valmis pärast, just tahavad soojaks need. Või panid selle siia lihtsalt keegi, mis on hästi valmi. Vaata külmikusse. Purks või? Oh, ja siin on mingi page ka. Oh, jälle see binaarkood, ma ei saa aru, miks need igal pool on. Oh, jumal, mis selle paperi nimi siis on? Kolm. No ma ei tea, vaata, ma ei tea, kas meie vaatajad oskavad meid nagu välja aidata, sellepärast, et eelmisi binaarkoodi need jätsid tõlkimata. Mm-hmm. Ja noh, ja see on vaja nüüd ka ära tõlkida. Jah, jah. Et noh, faktiks jääb nagu see, et kui meie vaatajad neid ära ei tõlgi, siis me, noh, meie ei oska nendega midagi teha. No. No siin on, ma võin ise ka seda asja uurida, aga see võtab ikkagi aega. Ma võtan selle purksi kaasa. Mis siin veel head on? Siin maasikaid. Maasika pirukas. Ma sain selle purksi ära. Ma sain piruka ära. See oli kalaburger. See ei olnud väga hea vist, jah. Mm. No, ma ei tea, mis me siin köögis ikka nagu... Väge köök, noh. Aga see, mis me häirime, kui see asja selle asja puhul on natuke, on see, et see on kõik tühi. No kus kõik inimesed on? Ma mõtlesin, et meil ikka läheb ikka madinaks sinna, selles mõttes. No vaata, zombi tahtis seda kriiperit kallistada. Näe, nüüd läheb kallistab seda zombit. Kalli. Tahtu kui rõõmustan, me hüppas. No, seal paistab päris huvitav asi, vaatasid sisse. Kaitseriietus selga. Mm-hmm. Mis siin on? Oh, see on vist mingisugune turvasüsteem äkki või? Ah, tõmbasada kangi. Jah, tegi see lukse lahti. Ma ei tea, rõlge ette. Ma võtan vibu, ma olen selle taga kohe. Siin ei ole mitte kedagi. Ootaga, miks see täiesti tühi on? Kaitseriietus selga. Ekspeditsioon 1. Ekspeditsiooni kestus 277 päeva, liikmete arv 8. Ekspeditsiooni lõpp miinus 247 päeva. Oota, mis see? Oot. Ekspeditsiooni kestus on 277 päeva. See tähendab seda, et see mis iganes ekspeditsioon, eks ole? On kestnud siis praegusel hetkel 277 päeva. Aha. Aga mis see miinus 247 siis on? Et see pidi miinus 247 päeva tagasi lõppema või? Järelikult, jah. Ja ei ole lõppend. Mitu voodi kohta sa lugesid? 8 täpselt. Oota ja kui palju neid toidukohti oli, et ma vaatan kohe üle, oota. Neid söökla kohti. Tsöklokohti on ka täpselt 8. No siis kõik on ekspeditsioonil. 247 päeva üle aja. No see tundub...
Aga mis asjad need siin on? Siin on nüüd nagu unik raamatuid ja bookbinder, ehk siis saab raamatud köita, siis siin on tindi segamis mingi asi ja siis siin on kirjutuslaud. Nii, siin on nüüd mingisugune kasutus teadmata. Ja siin on ka mingi raamat. Ma võitin, mis see raamat teeb. Okei. See oli mingisugune unlinked linking book ja kui ma seda lugeda üritasin, siis ta muutis värvi. Ja ta on nüüd, mis asi ikkagi unlinked linking ei, book? Ei, nüüd ta on linking book ja overworld. Overworld on see, kus meie oleme. Jah, absoluutselt. Noh, sest Nether on siis nagu teissugune koht, eks ole? Bookstand. Ehk siis see käib nagu siin. Okei. Okay. Ah, ja kui shift right klikides, see pende kätte. Aga... Ma ei tea, kas see ongi... Me peamegi selle peamegi tagasi viima lüppevalu. Ei, no jah, aga siin on ka mingi ruum, vaata. Oppa. Kuule, aga viska mulle see raama. Näita mulle seda linki. Ma ei see linki kokku tundub kuidagi väga... No. Shift right click. Aha, okei. Okay. Ajad, oota. Viselt. Oota. Mis nüüd? No ei saa kätte, noh. No ei saa. Aga mis asi... Kuule, ma arvan seda, et tegelikult noh, see on üsna ilmselge, et see raamat seal ongi see õige esi, see, mis seal puulis on, sest et see on niimoodi lukuda pandud. Et noh, võtame selle raamatu ja ma arvan, et siis lähme ära. No aga mind nagu huvitaks pigem nagu see, et mis asi see ikkagi on? Aga tead, las Olympia uurib seda asja, nagu. Sest, aga siin on mingisugune... Et... Kurat võtaks!